Hasbunallah ni'mal wakil, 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 hasbunallah ni'mal wakil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Para talabatul ilm, ruwat majlis-majlis ilmu, majlis-majlis zikir di mana saja Anda berada, insyaallah pada sore hari ini kita akan membaca bersama kitab As-Sunnah wal Bid'ah, hadis yang kelima, halaman 36. Maaf, Tafakuh Bogor. Nah, kita ulang ke belakang. Insyaallah nanti kalian tolong beritahukan jadwal pengajian sunnah wal bid'ah kalian tuh sampai ke muka surat berapa, supaya nanti senang Abi menyambung, sekali ikut pengajian yang di sini, sekali ikut pengajian yang di sana, ikut tertib secara bergiliran. Ahbabana fillah, insyaallah sebelum kita mengawali pengajian kita akan bertawajuh. Kita ingin terhubung dengan yang menurunkan firman-Nya yang berbunyi udzukuruni adzkurkum. Pada saat-saat yang mulia ini kita akan mengantar risalah, mengantar surat kepada Allah Jalla Jalaluh. Semuanya ikut bersama untuk mengantar surat kepada Allah Jalla Jalaluh. Surat yang kita mulakan dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Minal abdiz dalil munadiyan maulahul jalil massaniyad durru wal khawfu wal qalaq massaniyad durru wal khawfu wal qalaq massaniyad durru wal khawfu wal qalaq wa anta arhamur rahimin wa anta arhamur rahimin wa anta arhamur rahimin fabihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin ikshif hammi wa huzni fabihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin ikshif hammi wa huzni wa farrij anni sa'ata sa'ah wa farrij anni as-sa'ata sa'ah wa bi khafiyyi lutfikal khafi aghithni bi hadhihi sa'ah wa bi khafiyyi lutfikal khafi aghithni bi hadhihi sa'ah. Kita ulang kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Minal abdiz dalil munadiyan maulahul jalil massaniyad durru wal khawfu wal qalaq wa anta arhamur rahimin fabihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin ikshif hammi wa huzni ikshif hammi wa huzni ikshif hammi wa huzni wa farrij anni as-sa'ata as-sa'ah wa bi khafiyyi lutfikal khafi aghithni fi hadhihi as-sa'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Minal abdiz zalil munadiyan maulahul jalil massaniyad durru wal khawfu wal qalaq wa anta arhamur rahimin fabihaqqi Muhammadin wa ali Muhammad ikshif hammi wa huzni wa farrij anni as-sa'ata as-sa'ah wa bi khafiyyi lutfikal khafi aghithni fi hadhihi as-sa'ah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil,
Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arsyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arsyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arsyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma atmis ala wujuhi a'daina wamsakhum ala makanatihim fala yastati'una al-mudhiya wala al-maji'a ilayna. اللهم اطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. اللهم اطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. اللهم اطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. اللهم اطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. اللهم اطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. اللهم اطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. يا خفي اللطف أغثني في وقت هذا والطب بلطفك الخفي. يا خفي اللطف أغثني في وقت هذا والطب بلطفك الخفي. يا خفي اللطف أغثني في وقت هذا والطب بلطفك الخفي. اللهم رب إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ورب جبريل وميكائيل وإسرافيل ومنزل التوراة والإنجيل والزبور والقرآن العظيم ادرع عنا شر المتآمرين. ادرع عنا شر المتآمرين. ادرع عنا شر الظالمين والمعتدين. اللهم رب إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ورب جبريل وميكائيل وإسرافيل ومنزل التوراة والإنجيل والرسول والقرآن العظيم ادرع عني شر الظالمين شر المتآمرين. اللهم رب إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ورب جبريل وميكائيل وإسرافيل ومنزل التوراة والإنجيل والزبور والقرآن العظيم ادرع عني شر الظالمين شر المتآمرين شر المعتدين. يا ذا العرش اصنع كيفما شئت فإن خلاصنا بيدك. يا ذا العرش اصنع كيفما شئت فإن خلاصنا بيدك. يا ذا العرش اصنع كيفما شئت فإن خلاصنا بيدك. يا رب أغثنا يا رب أغثنا يا رب أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Hampir
mungkin dalam setengah bulan Nabi belum pernah lagi membaca hizib Imam Nawawi. Jadi hizib Imam Nawawi ini banyak diambil daripada doa Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, yang pada saat ketika dengan Sayyidina Anas dipanggil oleh Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi dengan ancaman akan dibunuh. Jadi pada waktu itu dengan beliau membaca suatu amalan yang Nabi kita ajarkan kepada Sayyidina Anas, yang sehingga dengan amalan yang beliau baca tadi itu, dengan amalan yang Nabi kita bagikan, beliau baca pada waktu beliau pergi, atau beliau katakan aku telah membacanya pada waktu pagi, yang sehingga kalau tadi direncanakan akan dibunuh oleh Hajjaj, ternyata Sayyidina Anas mengatakan, awak kamu tidak akan mampu untuk melakukannya, sebab aku telah mendapatkan satu amalan daripada baginda Rasulullah SAW. Jadi maaf kawan-kawan tafakur semuanya, Nabi ngajak kalian membaca hizib Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tapi karena bukunya tak ada dengan Abi guna rekaman, Abi ambil daripada YouTube bacaan hizib Imam Nawawi yang Abi baca entah di mana pada saat ketika itu. Kita akan ikut baca bersama insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim wa ala amwalihim alfa bismillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim wa ala amwalihim alfa bismillah, alfa alfi bismillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى أولادي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله وفي الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله على ديني وعلى نفسي. بسم الله على أولادي. بسم الله على مالي وعلى أهلي. بسم الله على كل شيء أعطاني ربي. بسم الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع ورب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله خير الأسماء في الأرض وفي السماء. بسم الله أفتتح وبه أختتم. الله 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 ربي لا إله إلا أشرك بشيئا. الله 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 ربي لا إله إلا الله. الله أعز وأجل وأكبر مما أخاف وأحذر. الله أعز وأجل وأكبر مما أخاف وأحذر. الله أعز وأجل وأكبر مما أخاف وأحذر. بك اللهم أعوذ من شر ما خلق ربي وذرأ وبرأ. وبك اللهم أحترز منهم. وبك اللهم أعوذ من شرورهم. وأقدم بين يدي وأيديهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومثل ذلك عن يميني وعن أيمانهم. ومثل ذلك عن شمالي وعن شمائلهم.
مثل ذلك من أمامي ومن أمامهم مثل ذلك من خلفي ومن خلفهم ومثل ذلك من فوقي ومن فوقهم مثل ذلك ومن تحت ومن تحتي ومن من خيرك بخيرك الذي لا يملكه غيرك اللهم اجعلني وإياهم في عبادك وإيادك وجوارك وأمانتك وحزبك وكنفك من كل شيطان وسلطان وإنس وجان وحاسد وسبع وحية ومن كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الساتر من المستورين حسبي الناصر من المنصورين حسبي القاهر من المقهورين حسبي من لم يزل حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله من جميع خلقه إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Selepas kita tiup muka, belakang, kanan, kiri, berarti dengan kita mengelak daripada segala gangguan, daripada segala problem, daripada serangan jin dan syaitan, atau juga daripada bomoh dan dukun, daripada gangguan manusia kesemuanya. خبأت نفسي في خزائن بسم الله الرحمن الرحيم أقفالها ثقتي بالله مفاتيحها لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين خبأت نفسي في خزائن بسم الله الرحمن الرحيم أقفالها ثقتي بالله مفاتيحها لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين خبأت نفسي في خزائن بسم الله الرحمن الرحيم أقفالها ثقتي بالله مفاتيحها لا حول ولا قوة إلا بالله أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق حسبي الله ونعم الوكيل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يقول المؤلف الشيخ عبد الله محفوظ محمد الحداد بعلوي الحضرمي رحمه الله تعالى الحديث الخامس Dr. Pakuh Bogor mengulang kembali insyaallah fihi barakah 2 kali, 3 kali, 4 kali. Nanti kalau kalian berpeluang dan berkesempatan untuk membaca kitab Lataiful Minan, tulis
Lataiful Minan yang ditulis oleh Al-Arif Billah Sayyidi Abdul Wahab Asy'arani. Kitab Lataiful Minan itu tebalnya seperti satu jilid kitab Sunan Ibni Majah. Yang beliau ceritakan di situ adalah tentang nikmah-nikmah anugerah yang Allah anugerahkan, yang Allah berikan kepada beliau. Daripada berbagai nikmat anugerah yang Allah berikan, apakah itu dalam bentuk rohani dan jasmani, dengan pengajiannya, dengan zikirnya, dan juga dengan amalannya. Di antara daripada yang beliau sebutkan di situ, itu beliau menyatakan bacaan beliau kepada kitab-kitab turas, pada kitab-kitab klasik yang dengan kitab Jalalain misalnya, itu dalam berapa puluh kali beliau khatamkan. Yang dengan kitab Rawdatul Talibin, itu juga dalam berapa kali beliau khatamkan. Itu dengan kitab Minhaju At-Talibin, itu dalam berapa puluh kali, ada yang 20, ada yang sampai sekian. Mungkin dengan kita masih ingat ungkapan kata-kata daripada Imam Muzani rahimahullahu ta'ala tentang kitab Ar-Risalah dari Imam Asy-Syafi'i. Kata beliau, hampir tidak kurang daripada dalam 50 tahun. Ada riwayat, tidak kurang daripada dalam 500 kali aku membaca kitab Ar-Risalah dari Imam Asy-Syafi'i. Selesai, baca lagi, baca lagi, baca lagi, baca lagi. Hampir tidak kurang daripada dalam 500 kali membaca. Tiap kali aku membaca, aku mendapatkan maklumat baru daripada kitab berkenaan. Nah, jadi, kalau tadi Abi ajak kawan-kawan Bogor untuk ikut live bersama Abi pada hari Sabtu dan juga pada hari Minggu, kalau pada tuh kalian lapang di sana, yang walaupun terulang dengan bacaan kalian, tapi takror terulang itu barakah, akan tersemat dalam ingatan kalian maklumat yang kita baca bersama. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, yang kita baca itu memang daripada jenis yang memang dianjurkan kepada kita untuk kita membacanya berulang kali. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang kelima, rawal Bukhari fi kitab Tauhid an Aisyah radhiyallahu taala anha anna Rasulullah anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengutus seorang laki-laki dalam satu pasukan. Ala sariyatin, sariyah tiap peperangan yang tidak disertai oleh baginda. Kalau baginda ikut namanya ghazwa, kalau Nabi kita tidak ikut, Nabi kita lantik salah seorang daripada sahabat untuk menjadi panglima perang, untuk menyerang satu kumpulan, satu daerah, satu tempat, itu namanya syariah. Laki-laki yang Nabi kita lantik menjadi imam, Nabi kita lantik menjadi pemimpin, jadi panglima perang tadi itu, laki-laki yang dilantik untuk jadi panglima perang, tiap kali mengimami mereka, kana yaqra'u li ashabi fi salatihi fayakhtim bi qul huwallahu ahad. Dibeda dengan yang dilakukan oleh sahabat kita yang satunya lagi, yang itu tiap kali baca Fatihah baca kulhu, ya ini baca surah tapi penutupnya nanti dengan kulhu. Tiap kali salat mengimami mereka, maka setelah bacaan Fatihah dengan surahnya, terus beliau akhiri lagi dengan bacaan qul huwallahu ahad. Falamma raja'u dzakaru dzalika lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah mereka kembali, mereka ceritakan tentang kejadian tadi itu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pelajaran yang kita ambil, satu, jangan langsung komen terhadap perkara yang kita tidak pasti. Yang kedua, coba kita tanyakan kepada orang yang lebih a'lam, kepada orang yang lebih tahu tentang masalah yang berlaku. Yang ketiga, supaya tidak menimbulkan was-was, tidak menimbulkan kebimbangan dan keraguan dalam hati, maka secepatnya masalah yang sedang berlaku itu kita cari rumusannya. Begitu saja mereka sampai ke Madinah, mereka beritahukan perkara itu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa maksudnya?
Catat, maksudnya kalau pada waktu ada masalah, kalau ada informasi, kalau ada berita, maka permasalahan tersebut atau berita tersebut itu langsung kita tanyakan kepada sumbernya. Ini berkenan tentang apa saja. Ada yang mengatakan fulan bin fulan begitu dan begini. Tanyakan kepada fulan bin fulan, jangan tanya kepada yang lain. Bahwa kalau kita tanya kepada yang lain, kita tidak akan mendapatkan informasi yang lengkap atau tidak akan mendapatkan jawaban yang betul. Jadi kalau ternyata dikatakan berita itu datangnya daripada fulan bin fulan, tanyakan langsung pada fulan bin fulan. Nah, sekarang satu kejadian yang berlaku. Kalau seandainya mereka tanyakan kepada Sayyidina Abu Bakar, mungkin Sayyidina Abu Bakar akan tanyakan nanti kepada baginda Nabi. Begitu juga dengan para sahabat Nabi kita lainnya. Jadi yang walaupun ditanyakan kepada yang alim, tapi masih tidak kena sasaran. Satu, untuk memperpendek masa. Yang kedua, supaya mendapatkan jawaban yang pasti. Yang ketiga, itu memberikan satu panduan kepada kita sebagai umat, agar kalau pada waktu kita dihadapkan dengan masalah-masalah apa saja, itu kita tanyakan kepada yang arif, kepada yang alim, kepada yang mampu untuk memberikan pencerahan, penjelasan kepada kita. Jangan kita tanyakan kepada seseorang yang dengan jawabannya rasa-rasa boleh ikut. Rasa-rasanya tak ada masalah. Rasa-rasanya tak ada problem. Tanyakan kepada yang mampu untuk memberikan jawaban kepada kita secara pasti. Jadi dengan baginda tabayun. Ini juga perlu. Nah, sekarang ada orang menginformasikan tentang kita. Maka selayaknya dengan orang yang dapat informasi tadi itu, tanyakan langsung kepada kita. Tabayun. Jadi Nabi kita tidak langsung memponis, Nabi kita tidak katakan, itu suatu perkara baru. Saya tidak pernah ajarkan yang semacam itu. Atau boleh-boleh saja, tak ada masalah. Tidak. Untuk lebih tabayun, Nabi kita katakan kepada mereka, kepada pasukan tadi itu, saluhu li ayyi syai'in yasna'u dzalik. Saluhu, tengok, saluhu, tanya kepada dia. Jangan tanya kepada asisten. Jangan tanya kepada anak. Jangan tanya kepada pembantu. Jangan tanya kepada orang lain. Saluhu, tanya kepada orang yang berkenaan. Siapa panglima perang yang dilantik yang menjadi imam kepada mereka? Li ayyi syai'in yasna'u dzalik. Kalau seandainya perkara itu perkara bid'ah atas dasar wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu muhdatsin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah, tiap yang baru itu bid'ah, Nabi kita tidak akan tanyakan kepada, tidak suruh mereka untuk menanyakan kepada sahabat berkenaan. Renung kawan-kawan semuanya. Nah, sama habis sekarang ini, oke, sedikit fokus, sedikit konsentrasi. Tidakkah dalam hadis wa kullu muhdatsatin wa kullu muhdatsin bid'ah wa kullu muhdatsin bid'ah, tiap yang baru bid'ah. Ini kan baru nih. Tapi ternyata Nabi kita tidak langsung memponis. Nabi kita tidak langsung menghakimi. Nabi kita tidak langsung katakan itu tidak boleh. Nabi kita memerintahkan kepada mereka, saluhu, tanya dia dulu atas tujuan apa. Berarti di sini ini memberikan satu makna kepada kita, tanamkan dalam ingatan kita semuanya. Tiap perkara baru yang berlaku, tahtu amalan, tahtu zikir, ada sahabat kita buat majelis, yang pada majelis itu ajak orang berzikir bersama misalnya. Ada sahabat kita mengadakan majelis taklim, ternyata pada majelis taklim tersebut dimulakan dengan bacaan bersaji, salawatan, zikiran atau yang seumpamanya. Kita jangan ponis dulu. Jangan sampai kita menjatuhkan hukuman. Itu perkara bid'ah dhalalah, itu tak boleh, jangan. Saluhu, tanya atas tujuan apa? Li ayyi syai'in yasna'u dzalik. Nabi kita katakan kepada mereka atas tujuan apa saja perkara itu dia lakukan. Fas'aluhu. Maka mereka pun bertanya kepadanya. Faqala, sahabat tadi itu menjawab, sebab karena baginda Nabi sebutkan fadilat kulhu itu banyak sangat. Tak ada. Sebab karena aku pernah mendapatkan riwayat, ungkapan, penjelasan daripada baginda pun juga tidak ada. Ini betul-betul ijtihad. Jawabannya ijtihad. Jawabannya daripada lubuk hati panglima perang yang dilantik. Tengok, Masya Allah, tabarakallah. Banyak ilmu yang kita dapatkan daripada hadis ini. Fas'aluhu.
Nabi kita suruh, kerjakan. Nabi kita perintah, lakukan. Fasa'aluhu faqala. Qala di sini daripada panglima perang yang melakukannya tidak menyandarkan ucapan itu kepada sesiapa. Sebab saya dapat fatwa atau dapat nasihat atau dapat bimbingan, tak ada. Beliau dengan ijtihad beliau sendiri mengatakan li'annaha sifatur rahman. Sebab surah Kulhu di situ mengandungi sifat-sifat Allah Ar-Rahman. Allahus Samad. Kepada Allah tempat kita meminta. Lam yalid wa lam yulad. Tidak lahir dan juga tidak dilahirkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Dan tidak ada yang menandingi zat Allah yang maha agung. Tidak ada sesuatu yang menandingi zat Allah yang maha kuasa. Itu kesemuanya sifat-sifat Allah Jalla Jalaluh. Istinbat. Bukan nas. Bukan mangkul, tapi makul daripada kepala beliau. Sebab pada surah tersebut terdapat beberapa sifat-sifat Allah Jalla Jalaluh. Li'annaha sifatur rahman wa ana uhibbu an aqra'a biha. Saya seronok, saya senang membaca surah tersebut dalam sembahyangku. Uhibbu an aqra'a biha. Aku suka membaca surah Qul huwallahu ahad dengan tujuan karena terdapat beberapa sifat Allah yang maha agung. Wa ana uhibbu an aqra'a biha. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara daripada yang menarik di sini, Nabi kita bersabda, beritahukan kepadanya. Nah, supaya tidak timbul ketidaknyamanan, rasa-rasa segan. Apa maksudnya di sini? Nah, jadi kan kita kadang-kadang kita dapat informasi daripada Musaidin bahwasanya seorang santri melakukan suatu perbuatan. Tuh kalau santri itu kita tabayun langsung, takut kalau dengan dia segan untuk bercerita yang sebenarnya. Takut atau segan untuk menceritakan, memaparkan kejadian yang berlaku. Bijaksananya baginda Nabi, Nabi kita tidak panggil sahabat berkenan. Nabi kita suruh para sahabat untuk menanyakan kepada sahabat berkenaan. Satu. Kemudian yang kedua, Nabi kita tidak takkid perkara tadi itu kepada individu berkenaan. Nabi kita masih dengan para sahabat. Nabi kita suruh para sahabat untuk menanyakan kepada sahabat yang menjadi imam tadi itu. Kemudian berikutnya baru mereka sampaikan jawabannya kepada baginda Nabi. Setelah disampaikan kepada baginda, terus Nabi kita beritahukan kepada mereka tentang bagaimana kedudukan kejadian tadi itu. Nabi kita bersabda, akhbiruhu, beritahukan kepadanya, annallaha yuhibbuh, sesungguhnya Allah telah mencintainya. Masya Allah, tabarakallah. Jadi seperti yang Abi katakan tadi itu, suatu masukan yang patut untuk kita catat dalam ingatan, patut kita catat dan catat dalam ingatan kita masing-masing, tidak mutlak tabayuntu dengan kita secara langsung. Ada kalanya, ada waktunya yang dengan kita dengan perantaran orang-orang thiqah. Di sini bukan perantaran orang yang thiqah, sahabat, pasukan semuanya. Coba tanyakan kepada yang berkenaan. Nabi kita sarankan. Itu tadi tujuannya untuk apa saja. Kalau kita langsung yang tanya, takut kuliah dia segan untuk bercerita. Takut kalau dengan penjelasannya khair-khair saja, tapi tidak lengkap. Tapi pada waktu yang bertanya itu adalah di bawah daripada yang ditanya. Yang bertanya prajurit, yang ditanya panglima perang. Jadi panglima perang tentu tidak akan segan-segannya untuk menjelaskan keterangan yang sebenarnya. Setelah ditanyakan oleh mereka kepada sahabat berkenaan, sebab di dalam surah tersebut terdapat beberapa sifat Allah dan aku menyukainya. Uhibbu an aqra'a biha, aku suka salat dengan membacanya. Nabi kita bersabda, beritahukanlah kepadanya bahwasanya Allah telah mencintainya.
Jadi tuntas, satu, tidak langsung diponis oleh baginda itu sebagai satu perkara baru yang hukumnya bid'ah, atau satu perkara baru bid'ah hukumnya haram, tidak. Tapi kita tidak memponis seperti itu. Nabi kita yang walaupun itu satu perkara baru yang baginda tidak pernah mengajarkan, tapi Nabi kita memerintahkan kepada mereka untuk menanyakannya terlebih dahulu, tabayyun. Kemudian untuk mengenal pasti apa niat yang diniatkan oleh sahabat tadi itu. Ternyata sahabat tadi itu bukan mengatakan telah berfirman Allah, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak. Sahabat itu mengatakan ijtihadi daripada beliau, sebab karena terdapat di dalam surat tersebut beberapa sifat Allah Subhanahu wa taala. Wa mithluhu fi Muslimin. Hadis muttafaqun alaihi. Kata Al-Hafidz di dalam kitab Fathul Bari, qala Ibnu Daqiqil Id, hadza yadullu, ini menunjukkan ala annahu kana yaqra'u bi ghairiha summa yaqra'u fi kulli rak'atin. Ini menunjukkan bahwasanya dengan sahabat Nabi kita itu membaca dengan surah selain daripada Qul Hu, kemudian baru beliau membacanya pada tiap rakaat yang jarang. Wa hadha huwa dhahir. Wa yahtamil ayyakunal muradu annahu yahtimu bi akhir qiraatihi fayakhtassu bi rak'atil akhirati, dan juga diihtimalkan beliau mengakhiri bacaan beliau itu dengan Qul Hu. Berarti kalau begitu ini hanya khusus pada rakaat yang kedua. Maksudnya rakaat pertama normal Fatihah surah, rakaat kedua Fatihah surah, terus penutup daripada bacaan yang dua rakaat secara nyaring tadi itu baru beliau membaca Qul huwallahu ahad. Ini ihtimal yang kedua. Wakilal amraini, tapi macam mana pun kedua perkara tadi itu lam yu'had fi'luhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu tidak pernah berlaku, tidak pernah Nabi kita lakukan. Lam yu'had, tidak pernah diriwayatkan, tidak pernah mereka temukan, mereka jumpai itu daripada perbuatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang walaupun seperti itu, wa ma'adzalik, maksudnya wa ma'adzalik wa ma'a annahu lam yu'had, dzalik kembali kepada lam yu'had. Yang walaupun seperti itu, tapi secara pasti Nabi kita memberikan pengikraran, pengakuan dengan setinggi-tinggi derajat pengakuan itu dengan memberikan bisyarah mahabbah daripada Allah Subhanahu wa taala. Riwayat yang lain, hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah, kecintaanmu kepada surah tersebut akan membawa Anda masuk ke dalam surga. Riwayat yang di sini, kecintaanmu kepada surah tersebut membuat Anda cinta kepadamu. Mahabbatullah wa ma'a kulli hadza. Dan dengan kesemua yang disebutkan, kita tidak pernah mendengar ada dengan ulama mengatakan sunat untuk membaca yang seperti itu iftitahan kal hadithi as-sabiq wala ikhtitaman kama huna. Kita tidak pernah ada mendengar atau menemukan pernyataan daripada ulama Syafi'iyah atau daripada ulama-ulama yang lain yang bahwasanya sunat kita membaca Qul Hu sebelum kita membaca surah, atau sunat kita mengakhiri dengan bacaan Qul Hu setelah kita membaca surah sebelumnya. Tak ada pendapat mengatakan sunat baca Qul Hu pada penghujung bacaan surah atau juga pada permulaan kita akan membaca surah. Tak ada. Jadi secara pasti untuk kawan-kawan semuanya, elokah kira-kira dengan kita ikut yang seperti ini? Silahkan saja. Kita ada panduan, kita ada patokan. Amalan yang Nabi kita akur dan juga amalan ijtihadi daripada sahabat, yang sahabat baginda Nabi berani melakukan perkara baru tadi itu karena beliau beranggapan itu sebagai satu perkara yang baik. Jadi berarti nawa yang salihah, niat-niat yang baik itu juga ada pengaruh dan peranannya dalam perkara-perkara baru yang kita laksanakan. Misal saja kita baru buka perusahaan, kita buat satu perkongsian niaga atau juga dagang dengan beberapa orang. 5 orang rekan kongsi kita, masing-masing keluar modal Rp10.000, kali 5, Rp50.000. Maka kita berinisiatif 5 orang pengongsi, kita katakan 5 pengongsi kita tafaul dengan 5 rukun Islam. InsyaAllah nanti kita hari
tasyakuran kita, hari permulaan kita beroperasi, kita nak menyembelih 5 ekor kambing yang dagingnya akan kita masak dan kita akan hidangkan sajian kepada orang ramai. Bid'ah ada kira-kira perkara tadi itu. Niatnya baik tuh bagi makan orang. At'imut ta'am. Bagi makan. Kenapa 5? Karena 5 yang terbabit. 5 dengan rukun Islamnya, 5 dengan orang-orang yang terbabit dalam syarikahnya, 5 dengan ekor kambing. Mungkin dengan kita beramal, katakan saja membaca 50 kali. Sebab duit yang terkumpul 50.000. Masing-masing atau dengan cara berjamaah membaca 50 kali Qul huwallahu ahad. Apakah kita katakan itu bid'ah karena Nabi kita tidak lakukan? Baca Quran secara umum dianjurkan. Bilangan 50 sempurna karena dengan duit yang terkumpul 50.000. Niatnya kita tafaulan dengan bacaan yang dibaca. Insya Allah itu tidak termasuk daripada perkara yang dilarang. Qala, yang walaupun seperti itu sanjungan dan pujian daripada baginda, Allah telah mencintainya, tapi tidak ada pendapat daripada ulama mengatakan sunat dengan kita membaca qul'u pada permulaan sebelum kita membaca surah atau pada penutupan selepas kita membaca surah. Lam yakul ahadun bistihbabi dzalika titahan wala ihtitaman. Kenapa? Sebab muwadhabah dengan apa yang Nabi kita lakukan itu lebih afdal. Pertanyaannya begini, apakah kira-kira kalau pada waktu kalian jadi imam, elok kalian baca seperti ini, kita katakan kalau baca dia bagus. Kamu akan mendapatkan mahabbah daripada Allah seperti yang Nabi kita katakan pada sahabat Nabi kita yang terlibat. Tapi pada masa yang sama, kalau yang ditanyakan tuman yang lebih afdal, tetap yang paling afdal ikut bacaan baginda Nabi. Nabi kita baca Fatihah, terus Nabi kita baca surah. Tak ada tambahan baca surah Qul huwallahu ahad setelahnya. Jadi insya Allah kedua cara itu oke. Tapi tentang mana yang lebih afdal, tetap yang lebih afdal seperti apa yang Nabi kita senantiasa selalu membacanya, yaitu membaca Fatihah dan surah. Qala li'anna ma wadhafa alaihi Rasul sallallahu alaihi wasallam huwal afdal walakin iqraruhu wal afdalu walakin iqraruhu limithli hadza, akan tetapi pengakuan baginda dengan kejadian tadi itu memberikan penjelasan tentang cara baginda dalam menerima perkara-perkara yang seumpama itu, cara baginda fi qabuli ma kana mithla dzalik min aujihi ta'ati wal ibadat. Nabi kita nak berikan satu panduan, satu acuan kepada umat cara untuk kita menanggulangi atau cara untuk kita menyikapi kejadian-kejadian yang seumpamanya daripada berbagai ketaatan amal ibadah yang kita laksanakan. Kenapa? Tadi nggak tahu mereka kumpul-kumpul malam Senin. Ahad malam Senin, malam ini malam Ahad, besok malam Senin, besok mungkin hari terakhir daripada bulan Dzulhijjah dan berikutnya adalah tahun baru Hijriah, sama-sama nanti kita baca doa akhir tahun dan juga membaca doa awal tahun sebelah petang besok. Ada apa sih masalahnya? Nggak tahu mereka kumpul-kumpul di sana. Kira-kira dalam 1 jam sebelum maghrib pada akhir tahun mereka istighfaran. Jadi saya pun juga ikut, saya hitung-hitung istighfarnya hampir tidak kurang daripada 1000 kali astagfirullahalazim. Dan dengan mereka tahlilan pun juga 1000 kali, salawatan pun juga 1000 kali. Kemudian mereka akhiri majelis mereka selama hampir tidak kurang daripada setengah jam dengan doa, munajat. Kawan-kawan pada menangis. Nah, bagaimana kira-kira kita menyikapinya? Bagaimana kira-kira kita menyikapinya? Kalau pada itu ada satu acara, satu kumpulan yang berbuat yang semacam itu. Jadi hadis yang kita baca sekarang ini kita jadikan sebagai acuan. Bagaimana cara baginda dalam menyikapinya. Yang pertama, Nabi kita suruh tanya. Yang kedua, Nabi kita minta mereka untuk mendapatkan penjelasan. Nabi kita suruh berikan untuk tabayun. Kemudian Nabi kita juga suruhkan kepada mereka selain daripada tabayun, atas tujuan apa? Apa sebab-sebabnya? Nah, dari
ungkapan, jawaban daripada sahabat berkenaan, baru Nabi kita berkomentar. Jadi jangan keburu-buru mengatakan bid'ah dhalalah sebelum kita tahu atas tujuan apa niat yang diniatkan dan kenapa jadi sampai seperti itu. Wala yu'tabaru mitu hadasan madzuban, dan itu tidak ada sebagai satu perkara yang tercela. Sebagaimana yatasabaku al-mutasyaddidun, sebagaimana keburu-burunya orang yang ekstrim dalam mentabdi dan mentadlil umat, dalam membid'ahkan dan juga menyesatkan umat dengan perkara-perkara yang seumpama ini. Zahir sangat jelas daripada siyak al-hadisain yang ini dan juga dengan hadis yang sebelumnya. Hadis yang sebelumnya itu adalah seorang laki-laki daripada Ansar yang pada tiap salat itu akan membaca Qul huwallahu ahad, kemudian baru dengan surah yang lain. Kulhu dulu, baru surah yang lain. Yang ini penutupannya dengan kulhu. Ima penutupannya dengan kulhu setelah membaca surah pada tiap rakaat, atau penutupannya dengan kulhu pada rakaat yang terakhir. Annahuma qadhiyatan. Ini menunjukkan atas dua kejadian. Memang nampak. Sebab yang tadi itu adalah salah seorang daripada sahabat Ansar yang mengimami mereka di Masjid Quba. Itu yang baca kulhu pada tiap sebelum membaca surah. Ya ini kejadiannya pada peristiwa syariah, pada peristiwa peperangan. Jadi dua qadhiyah, dua kejadian yang berbeda. Hadis wa Anasin al-awwal fihi anal fa'ila li takhsisi hadis surati imamu qaumi fi Masjid Quba. Hadis yang pertama itu menunjukkan sahabat yang melakukannya itu adalah imam kaumnya di Masjid Quba. Sedangkan dengan hadis yang kedua di sini, hadis Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, yang melakukan itu adalah panglima perang mereka. Dan yang tadi mengakhiri bacaan beliau dengan kulhu, sedangkan yang sebelumnya mengakhiri bacaan beliau itu dengan permulaan, mengawali bacaan beliau dengan kulhu. Salisan hada basyarahu Rasul sallallahu alaihi wasallam bihubbillahi lahu wa dzaka basyarahu bil jannah. Yang ini nanti kita sampaikan bisyarah mahabbah Allah kepada si pembaca. Akhbirhu anallaha yuhibbuh. Sementara zakar riwayat daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, itu bisyarah baginda Nabi, hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah, kecintaanmu kepada surat tersebut akan membawa Anda masuk ke dalam surga. Fata'addud bihima wadihun, ta'addud riwayat itu sangat-sangat jelas sekali. La yahtamil al-jama' wala ta'wil, itu tidak dapat kita gabungkan dan juga tidak dapat kita ta'wil. Wal ahaditsul lati marat kulluha fi salati kama tara, dan hadis-hadis yang diriwayatkan kesemuanya itu kesemuanya dalam salat sebagaimana yang Anda lihat. Wahya ahamu, dia adalah merupakan sebaik-baik, ahamu sepenting-penting amal ibadah badaniyah, dan terdapat padanya perkataan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Apa yang beliau nak tambahkan di sini itu satu nuktah, satu poin penting yang kita juga kena paham. Seafdal, sepenting-penting ibadah badannya, ibadah jasmani itu adalah salat. Dan dengan salat secara khusus kita mendapatkan panduan sallu kama raaitumuni usalli. Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian tengok aku bersembahyang. Gerak-geriknya, perilakunya, bacaannya, dan juga dengan perbuatannya. Lakukan sholat semacam kalian tengok aku melaksanakan sholat. Jadi ketat sungguh Nabi kita kata, buat sholat yang ideal, pengen sholat yang bagus, pengen sholat yang akan diterima di sisi Allah, laksanakanlah sholat semacam aku melaksanakannya. Sallu kama raaitumuni usalli. Seketat itu dengan hadis sallu kama raaitumuni usalli, ternyata Nabi kita masih menerima ijtihadat daripada sahabat, atau ijtihad daripada sahabat berkenan tadi itu. Nabi kita terima ijtihad daripada sahabat Nabi kita tadi itu, walaupun Nabi kita sudah meletakkan panduan dengan hadis sallu kama raaitumuni usalli. Nabi kita dah letakkan satu pedoman, panduan, ternyata Nabi kita masih restu, akur dengan satu ijtihad
infiradi daripada sahabat berkenaan. Kenapa jadi Nabi kita akur? Li'annaha la takhruj. Sebab ijtihad itu tidak keluar daripada hayat, daripada cara pelaksanaan solat yang telah ditetapkan oleh asy-syari', oleh agama. Fakullu haddin la budda minal iltizami bihi wa ma'ada dzalika fal amru muttasa madama dakhilan fil itaril matlub. Fakullu haddin, maka tiap batasan kita harus mengikuti aturannya, tiap undang-undang dan peraturan kita laksanakan secara cermat. Tapi yang selain daripada itu, al-amru muttasi, perkara itu lapang longgar selama masih tidak keluar daripada link yang dianjurkan. Jadi misal seperti baca kulhu tadi itu, yang bagaimanapun yang dibaca bukan puisi, bukan kasidah. Kalau lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, abana mauliduhu antibi'u, jelas itu tidak boleh, sebab itu keluar daripada itar al-matlub. Itar artinya lingkaran. Asal daripada itar tuh yang besi bisikal atau sepeda tuh. Besi yang ada kawatnya, yang ada dawainya. Nah, kan ada tayak, nah, besi lingkaran itu disebut itar. Bil itaril matlub, masih dalam lingkungan yang dianjurkan. Ini adalah cara baginda, ini adalah tarikah baginda, wahada bi ghayatil wuduh, dan itu sangat-sangat jelas sekali dalam menanggapi tiap satu perkara baru, tidak langsung dibid'ahkan dan ditadlil, akan tapi dengan kita tanya apa maksud dan tujuan. Kemudian yang kedua, selama dia tidak bercanggah, selama dia masih terpayungi, tidak lepas daripada qawaid atau ketetapan hukum hakam yang dijelaskan oleh syara'. Wa yu'khadhu minha ma as-salahul ulama, dan diambil daripada hadis tadi itu yang telah ditaksil as-sala'i qa'adahu, yang tadi kaidahkan oleh ulama, anna kulla amalin, itu dicoret, kullu amalin, anna kulla amalin yashhadu lahu syar'u bitalab, tiap amalan yang dianjurkan, yang disaksikan oleh syarak dengan tuntutannya, walam yusadim nassan, dan tidak bertentangan dengan nas, wala tatarattab alaihi mafsadatun, dan tidak akan berlaku kemafsadahan, falaysa dakhilan fi hududil bid'ati, maka dia tidak termasuk dalam perkara bid'ah. 3. 1. Tiap amalan yang terpayungi dengan dalil syarak atau yang mengikuti pedoman hukum hakam syarak, 1, tidak bertentangan dengan nas. Ijtihad yang bertentangan dengan nas tidak mempunyai nilai. La ijtihad ma'an nasi. Jangan sampai dengan kita ijtihad kita, sedangkan di sana ada terdapat nas hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, dan tidak ada kesan negatif, tidak ada mafsadah. 1, tidak membawa kepada kerusakan. Yang kedua, tidak bercanggah dengan nas. Kemudian yang ketiga, masih berada di bawah qawaid, masih tidak lari daripada ketetapan garis-garis besar pedoman panduan hukum hakam. Qala, itu tidak termasuk dalam kategori bid'ah, bahkan dia daripada sunnah. Wa in kana ghairuhu afdala, yang walaupun dengan cara yang lain itu lebih afdal. Fal ibadatu fiha al-afdalu wa fiha al-fadilu wa la yu'abu. Fal ibadat fiha al-afdalu, ibadah dengan cara yang Nabi kita ajarkan itu lebih afdal. Wa fiha al-fadilu, tapi juga pada masa yang sama tidak boleh diaibkan, tidak boleh dijelekkan, tidak boleh dibid'ahkan. Man istarwaha syai'an minha madama al-aslu ibadatan. Seseorang yang merasa istirwah, mirwahah kipas, maksudnya yang merasa seronok lah bahasa kita. La yu'ab, jangan kita jelekkan, jangan kita tadlil, jangan kita sesatkan, jangan kita katakan bid'ah. Seseorang yang merasa seronok dengan suatu amalan selama dia tercakup, terpayungi dengan dalil syarak.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal'an falna'ti, sekarang mari kita lihat bersama ala syai'in minal ijtihadat, melihat beberapa ijtihadat yang telah diikrar, yang Nabi kita akur pada selain daripada salat, linara kaifa aqarraha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, agar kita dapat menyimak, dapat melihat bagaimana Nabi kita akur dengan kejadian yang berlaku. Masa tersisa 7 menit. Sabar, tidak lama. Di sini sudah menunjukkan pukul 7. Waktu Bogor sudah pukul 6. Sudah dekat-dekat azan maghrib. Sebentar, 5 menit saja lagi. Al-hadithus sadis, hadis yang ke-6, itu adalah hadis ruqyah, hadis penjampian. Waqad rawahul Bukhari, telah diriwayatkan oleh Imam Bukhari di dalam kitab As-Sahih lebih daripada berkali-kali, atau dalam berkali-kali, bi aksara min maudhi'in, lebih daripada satu tempat dalam kitab Sahih lahu wa hadha nassuhu, dan ini nas daripada kitab Sahih Bukhari, bi babin nasi fir ruqyati, bab yang menyatakan meniup atas jampian. Kan kita kadang-kadang pada waktu dikasihin air, orang minta jampi, kita tiup macam tu. Itu kalau Salafi Wahabi tengok sakit hati, ya apa jampi-jampi begitu. Padahal tentang nafas itu artinya meniup tanpa ludah, bukan diludahin, begitu tidak. Tapi yang hak meludahi pun juga ada daripada riwayat-riwayat yang lain. Ada riwayat yang mengatakan setelah aku bacakan Fatihah, aku kumpulkan ludahku, kemudian aku ludahkan. Ada juga riwayat yang semacam itu. Jadi kalau setakat tiup saja itu tak ada khilaf, kecuali yang ingin mengatakan itu daripada perkara yang terlarang. Biba bin nafs firruqyati, daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu, anna rahatan, bahwasanya satu kumpulan jamaah daripada sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, intalaqu fi sabratin safaruha. Para sahabat Nabi kita pergi dalam satu perjalanan. Ya, mungkin jamaah tashkil kot. Jamaah bergerak untuk dakwah ke pelosok-pelosok. Hatta nazal ala hayyin min ahya'il Arab, sehingga dengan mereka singgah di sebuah kampung daripada perkampungan orang Arab. Perkampungan orang Arab. Pastadupuhum. Terus rombongan tadi itu minta dhiyafah, minta nusra, minta jamuan kepada mereka. Dan itu memang haknya mereka. Haknya tetamu, kita sebagai tuan rumah, kita kena memberikan dhiyafah kepada tetamu yang datang ke rumah kita, semampu kita. Mereka minta jamuan. Mungkin kena dalam keadaan emergensi. Emergensi macam mana? Mungkin nak beli, kedai tak ada. Mungkin di suasana di kampung, mana ada warung, mana ada restoran, mana ada kedai makan. Kalau ada warteg, warteg tahu? Warteg, warung Tegal, begitukah? Sana warteg Subut. Kedai-kedai pinggir jalan tu. Itu bayarnya murah, makanya nikmat. Kadang-kadang nikmatnya itu karena murahnya, bukan nikmat karena lezatnya. Kadang-kadang kedua-duanya. Bayarnya murah, harganya murah, nikmat pada masa yang sama, untung. Sementara di restoran-restoran bayarnya mahal, karena tempatnya juga mahal, layanannya pun juga mahal. Jadi yang mahal tuh bukan kena lezatnya, tidak. Belum tentu lebih lezat di mall-mall, atau juga di restoran-restoran besar. Belum tentu itu lebih nyaman daripada restoran di samping-samping jalan. Tapi kok kenapa mahal? Mahal karena layanannya itu yang mahal. Karena yang mahal itu sewa kedainya, sewa tokonya. Atau yang mahal itu adalah petugas-petugas yang melayan. Bismillahirrahmanirrahim. Talaku, sehingga dengan mereka minta dhiyafah, tapi warga masyarakat tadi itu enggan untuk memberikan jamuan kepada mereka. Lalu Allah takdir digigit kala penghulu kampung berkenaan pada waktu itu, dan mereka berupaya sa'au lahu bikulli syai' wala yanfa'uhu syai'un. Semuanya berupaya, berusaha untuk membantu penghulu kaum yang digigit kala jengking tadi itu, tapi Allah takdir tidak ada satupun yang berjaya. Tidak ada satupun yang berhasil. Fa'atahum. Jadi maksudnya apa? Kalau pada saat usaha kita tidak berhasil, ternyata gagal, kita cari alternatif. Kita cari jalan lain. Jangan kaku.
Kalau sudah jelas-jelas dengan cara begitu rugi, jangan kita teruskan. Cari jalan lain. Kita jualan kambing. Kemarin kita jual 10, modalnya 20 juta. Jual ke semuanya, dapat cuma hanya 15 juta. Rugi 5 juta. Nanti lain kali jangan lagi jualan kambing, jualan ayam. Tak pandai. Bukan restoran. Bukan kedai minuman. Kedai makanan. Kedai baju. Kedai kain. Terpulang. Kalau orang sudah buka kedai makan, kita buka kedai minum. Begitulah. Yang secara pasti kalau kita gagal dalam satu usaha, jangan putus harapan. Kita cari usaha yang lain. Ini orang kampung, Masya Allah tabarakallah, tapi punya mentality, dan juga punya wawasan yang luar biasa, super hebat. Pada waktu mereka berupaya, ternyata tidak berhasil. Yang dapat kita istimbat, mereka tidak ada rasa segan-segannya untuk meminta kepada orang-orang yang mereka tidak layan. Itu berat. Nah, kalau pada orang itu sudah kita tolak, masa kita nak minta bantuan dengan orang itu? Kalau kita sudah tidak layan dia, masa kita akan menanyakan sesuatu kepadanya? Para Badawi tadi itu orang kampung tak segan-segannya. Kalau kita sudah habis ikhtiar, itu tidak berarti dengan kita minta bantuan dengan orang lain. Jangan-jangan dengan rombongan yang datang tadi itu ada solusinya. Qala haduhum fa'atahum faqala ba'duhum law ataitum haula ar-rahta. Kalau kalian mendatangi rombongan yang datang di kampung kita ini, alladzina zarbikum la'allahu ayyakuna inda ba'dihim syai'. Jangan-jangan ada di antara daripada mereka sesuatu yang mampu untuk mengobati penghulu kita. Kita cukupkan sampai di sini. Fa'atahum, maka mereka pun pergi untuk menjumpainya. InsyaAllah akan kita sambung pada pertemuan besok hari. Hada wabillahi taufik. Doakan Abi mudah-mudahan selamat dan sejahtera, dan mudah-mudahan senantiasa selalu mendapatkan belas kasih sayang daripada Allah Jalla Jalaluh. Sama-sama membaca Hasbunallah ni'mal wakil sebanyak-banyaknya, sama-sama beramal dengan zikir, dengan amalan yang senantiasa kita kongsikan dan juga senantiasa kita baca bersama. Semoga kita mendapatkan kebaikan, penjagaan, pemeliharaan dunia dan akhirat. Hadza billahi taufik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Zukna fahman nabiyyin, hifzal mursalin, ilhamal malaikatil muqarrabin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bogor sekarang sudah menjelang waktu maghrib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.